بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. Sin soal. هل يقع الحال جملة؟ Adakah jatuhlah oleh hal ni, hal keadae jumloh? Ha, dulu kato hal mufrad deh. Seperti mano hal hok dulu nu. Seperti mano misal mulo-mulo nu. جاء زيد راكبا. Rakiban ni ore panggil isim. Lagi pulo mufrad. لقيت عبد الله مقيما. Neh, tu hal isim mufrad, buke jumloh. Yo tanyo dah, هل يقع الحال جملة؟ Adakah jatuhlah oleh hal ni, hal keadae jumloh? Ado dok jumloh jadi hal? Jim jawab, يقع جملة. Jatuhlah iyo, iyo hal. Hal keadae jumloh ado. Ado. Hal isim jumloh ni pun ado. Bala mano misal nahu, جاء زيد يمشي. جاء زيد, telah datanglah oleh Zaid. يمشي, hal keadae Zaid tu, يمشي, berjalelah iyo. Iyo date mai berjale. Ha, tu dio. Takdok naik, takdok tube li. Takdok tube li. Ni. Mako ore panggil lah dah. Mano jumloh yang jatuh kemudian daripado isim makrifah i'rab jadi hal. جاء زيد, زيد isim makrifah. يمشي jumloh, nah fi'il fa'il. Nah, ore panggil jatuh kemudian daripado isim makrifah i'rab jadi hal. Telah datanglah oleh Zaid, hal keadae Zaid tu. يمشي, ha, hal keadae yo, hal keadae Zaid ni yo nok menyatokan date Zaid. Nah, buke nok menyato Zaid dok, kelakue Zaid. Kelakue date Zaid tu, يمشي, berjale kaki iyo. وشبه جملة, atau pado jumloh. Yakni يقع شبه جملة. Jatuhlah iyo, iyo hal ni. Ore panggil hal keadae shibih jumloh ado. Shibih jumloh ni. Ha, ore panggil jumloh ni ismiyah, jumloh fi'liyah dah. Ha, ni shibih jumloh ni ore panggil zaraf dan jar majrur. Ha, nahu رأيت الهلال. Napoklah oleh aku akan anok bule. Ha, napoklah oleh aku akan anok bule. Pado hal keadae anok bule ni. كائنا. Adolah iyo بين السحاب, di antaro awe-awe. Duk nusuk, ha, di antaro awe-awe. Ha, ni. ولا يقع, mano بين ni panggil zaraf, masuk daripado shibih jumloh. ولا يقع الحال جملة إلا برابط. Dan tiado hasil lah oleh hal, hal keadae jumloh ni. إلا برابط, melainke bersebagai dengan ado rabit, dengan ado rabitah. Perkaro yang menamak di antaro hal dan soe hal tu. Ha, tu, perkaro yang ikat, yang menamak di antaro hal dengan soe hal tu. Yo keno ado lah, supayo khabar jumloh. Bilo jadi khabar jumloh, yo keno ado rabitah yang kembali, ha, mano yang ikat di antaro khabar jumloh dengan mubtada dio tu. Sini hal serupo tu jugo. Keno ado bilo hal tu jumloh ataupun shibih jumloh tadi. Keno ado rabit yang kembali, yang mengikat di antaro hal dengan soe hal. Sin soal, ما الرابط? Apolah bermakno rabit tu? Jim jawab, الرابط, ha, rabit ni, yo, kalu kito tengok, yo tigo rabit dio. Wa imo waw sajo, wa imo dhamir sajo, wa imo capur di antaro waw dengan dhamir. Tigo tu yo. Oh, dio jawab sini yo. Jim jawab, الرابط, bermakno rabit. Rabit, ha, makno perkaro yang mengikat di antaro hal dengan soe hal ni, إما الواو, ado kalo waw. إما الواو, ado kalo waw. فقط. Apo فقط? Yakni دون الضمير. Waw sajo, takdok capur denge domir dok. نحو, seupamo, قالوا, kato mereko itu. إخوان يوسف. Perkataan saudaro bagi Yusuf ni. Nah, dok bi mek ayoh nok ata gi, yo dok mitok lah. Nah, Allahu Akbar. Lebih sangak tok molek jugo dok. Kito tahu, kalu kito jangok, kalu kito kayo, kalu kito ado kelebihe lah. Kalu kito, ni. Makno tu di situ tu yo buke kato kade kayo telanjok. Banyok ore deki tu. Pakak tinggi telanjok. Tengok ore pakak tinggi dah. Buke kato takdok masalah, ado masalah jugo. Ore kayo telanjok. Buke takdok masalah, ado masalah jugo. Dale kayo sene, dapak pakak sene, masalah ado jugo. Napok dok? Tiak-tiak ore, selagi mano dio ado nyawo poh-poh ni, masalah tu, ore panggil ado tiak-tiak ore. Neh, tok kiro lah ore mano-mano pun deh. Pakak tinggi, harto banyok. Ado ore takdok pakak, ore takdok harto, supo. Neh, tu yo ado masalah. Yo ado masalah belako. Ore sihat, ore sakit. Cumonyo kito ore biaso menakut ni. Kito sakit, kalu sihat tu come. Sedak. Napok dok? Ore sihat ni kalu aci buleh nok mati. Tu buke kato nok sakit doh. Nok mati. Letih weh, ya Allah. Deh. Ado mengeluh, yo mai jugo letih weh, ya Allah. Kade-kade ado mengeluh. Letih, ya Allah. เหนื่อยเหลือเกิน ya Allah. Sebab tu ya. Nah, sebab tu ore panggil jadi redo. Apo yang Allah Taala wak pado kito redo. Kerano Allah Taala wak kito nok tu, koya je. Tapi Allah Taala wi tu, hok tu, hok come sekali. قالوا, katolah oleh mereka itu, إخوان يوسف، لئن أكله الذئب. Sesungguh jika make akan dia, akan Yusuf, oleh الذئب, oleh rimok aka. ونحن عصبة, padahal, tu waw tu. Padahal bermula kami ni, saudaro ni, عصبة, satu jemaah. Nah, kito ni ramai. Mace mano rimok nok make gitu. Nah, duk dayo. Nah, padahal nok gi wak reka doh. Nok bicaro doh. Deh. Kepado Nabi Yusuf tu dayo untuk Nabi Yakub tu, lepah Nabi Yusuf gi nge dio. Tu takut po rimok. Kito ni anok-anok nabi rajo ni. Lepah tu ado kelebihe. Kelebihe. Dio bilo dio, yo ado lah. Dio buleh jadi besa, bergagoh dio buleh. Jadi ya. ونحن عصبة. أو ضمير فقط, atau pado wawu. Ado kalo domir sajo. Domir sajo دون الواو. Tiado ado waw. Nah, domir sajo. نحو, seumpamo, اهبطوا بعضكم. كم tu. اهبطوا. Nok turunlah oleh kamu. Sengoh rojok Nabi Ade. Neh. Rojok Nabi Ade dan Siti Hawa, duo ore tu. اهبطوا, nok turunlah oleh kamu. Sebab jamak dio kiro tu zuriat, zuriat jugo. Zuriat tu, serano lah nok tubik tu ramai tu. Dah. Daripado duo ore tu. اهبطوا, nok turunlah oleh kamu. Kamu, kamu. بعضكم, bermulo setengoh kamu ado. Yo ule semulo tu. Kamu tu. كم tu domir tu. Makno yo ikat kembali pado kamu semulo tu. اهبطوا, kamu. Baik-baik. Makno hendak turunlah oleh kamu. Nah tu, بعضكم, kamu. Ado. Jadi sakutlah kamu ni, kamu hok dulu tu kan. Bermulo setengoh kamu. لبعض عدو, yakni عدو لبعض. Berseteru bagi setengoh. Tu ialah tu. Nah, padahal kito ni adik-beradik belako dah kito. Adik-beradik belako, tapi ore tok lepah lah. Tok lepah ju setaro mano pun. Nah, tok lepah daripado berseteruan. Rajin setaro mano pun tok lepah. Kato, demo ni duk cado, duk karik pun gitu. Tok keno kecek bek tu. Nah, mano tu? Wak ado ore benci, tok wak ado ore benci. Sebab tu tok keno tanyo gapo, wak sudoh gitu. Jadi ya, kito ado wak apo, tok nanti wak, tok nanti wak gapo. Nah, tok wak gapo pun ado jugo ore dengki. Awak gapo pun ado ore degi, supo tu yo. ทำใจไว้เลย Ha, gitu. Wak hati, makno tu kito padu nyo gapo. Kito ore panggil, ore Siye kato nah, ไม่สนเสียงนกเสียงกา ore panggil. Kito tak padu demo dok kato apo. Tapi kito padu, kito wak gapo. Ha, tu. Kito padu kijo kito yo. Ha, buke padu ore wak apo kito. Tapi kito padu kato, kito wak apo ko ore. Ha, gitu. Kito wak apo ko ore. Buke padu ore wak apo kito. Ore wak jahak, nah, kito tak ado padu. Ore wak baik, kito tak ado padu. Neh, kito wak setaro ni neh. Tak ado sapo padu kito. Ha, neh. Napok dok? Neh, kito nok muko pondok masalahnyo. Nok wak baik, tak ado sapo padu kito. Hok tu kito ado kiro. Napok dok? Buke bendo hok kito kiro. Bendo kiro ore nok wak baik, kito tu si wak baik kito. Tak ado apo. Nah, sebab tu ore panggil. Sebab tu kito ni kito jadi malah nah. Kito nok jadi kito serabut. Nah, nok wak bala jadi besa-besa gitu. Nah, mulo ore tak padu kito mulo jadi, ha, gitu. Kalu kito nok wi hati kito tenang. Tenang. Demo wak apo kito tak apo, tak se wak apo kito pun tak apo. Kito jange jadi ado wak perkaro-perkaro tu nok kepado bantue ore gitu. Tak ado apo. Ore tak padu kito buleh duk gitu. Tak ado jadi duko hati gapo. Pah kito tak gaduh ngan ore gapo. Ha, gitu. Kerano apo? Kerano kito kosong. Kosong daripado bendo-bendo yang berhajat pado ore, ha, gitu. Ha, jadi kosong gitu. Tapi kalu kito wak tu, wak ni, nok doh lah kebaike ore tu. Kalu ore tak wak kebaike kepado kito, mulo jadi ore lan ni, ha, dio jadi. Ore lan ni deh. Tak padu sikit pun, ha, dio mulo doh tu. Ha, mulo punoh perasae panggil. Kerano kito jugo, kito wak projek. Tapi wak pun tak ado apo, tapi ore panggil nok pertolonge daripado Allah. Tengok kito nok wak sano, kito nok naik tiye. Tuhe nok tolong lah anu kito. Ha, tu nok wak lah tu tak apo. Ha, dah. Jadi tak punoh kito denge ore. بعضكم لبعض عدو. Ha, dah. Jange wak wi hati kito ni pesong. Ha, jago hati. Ha. اهبطوا بعضكم لبعض عدو أو هما معا. Ataupun keduo-duo, keduo-duo waw dan dhamir. معا keduo-duo. الواو والضمير. معا keduo-duo halo dah. نحو seupamo خرج القوم. Keluarlah oleh kaum. Keluarlah oleh kaum, وهم صفوف, padahal mereka itu kaum. Ya dhamir, ya rujuk kelik. Maka abang dhamir. Nah, قام القوم وهم ألوف. Dia kaum jadi sahih dia. وهم padahal mereka itu kaum tu صفوف bersasar. Dia mau keluar tu be. ما صاحب الحال, tanyo sahib pulo. Apolah sahib hal, hal ni, dia kata ada sahib, ada hal, ada sahib, dah gitu. Dia. Jin jawab, ha. Jin jawab lah nah. Jin jawab, الأصل في صاحب الحال أن يكون معرفة. Jin jawab bermula asal. Apo sahibul hal, apolah. Apokoh sahib hal? Sahib hal ya kena ada apo sahib hal. Jin jawab, الأصل في صاحب الحال. Bermula asal, yakni الكثير والغالب. Asal pada sahib hal ni, أن يكون معرفة. Bahasa adalah ia sahibul hal ni. معرفة ialah isim makrifah. Nah. لأن الحال وصف له, kerana bahasa hal ni, nah, sifat baginyo. Ha, bagi sahib hal tu. Nampak tak? Ha. في المعنى, pada makna lah. Nah. Ha, pada makna. Nah, bukan pada i'rab, pada makna ni makna tu. Hal ni sifat dia dah. Hal kada Zaid ni berkendera lah ia. Maka kendera ni seolah sifat bagi Zaid. يمشي berjalan ia. Maka satu perkara yang terbit daripada Zaid. Jalan tu. جاء زيد راكبا. Maka راكبا ni hal kada Zaid ni kendera. Kendera ni orang panggil sifat bagi Zaid lah. Ha, sebut saja جاء زيد العالم. Zaid yang alim. Maka alim tu sifat bagi Zaid. Ha, doh. Hok ni panggil pado makno. Pado makno sifat doh. Jadi yo. Sifat doh pado makno, sebab khabar. Khabar pun sifat jugo pado makno. Nah, Zaidun qaimun. Bermula Zaid ialah yang berdiri, sifat pado makno. Ha, doh, khabar dio. Wa qad yakunu sahibul hal nakiratan bi musawwighin, dan terkadang adolah sahibul hal tu nakirah, asal dio makrifah. Tapi terkadang ado sahibul hal tu nakirah. Tapi ore panggil nakirah pun bi musawwighin, berpakailah io. Terkadang adolah sahibul hal tu nakiratan. Nakiratan makno mutalabbisan bi musawwighin. Yang berpakailah io dengan musawwigh. Dengan perkaro yang memperharuskan. Yo keno ado perkaro yang memperharus. Yo keno ado musawwigh. Apo musawwigh? Yakni mujawwizin. Perkaro yang mengharuskan akan isim nakirah jadi sahibul hal. Neh. Mako ore panggil yo kelik, yo kelik masalahnyo. Nah, yo kelik masalah musawwigh ni kembali umum dan khusus betul. So, musawwigh bagi mubtada dan khabar ni. Belah mano sin soal, mal musawwighatu, apolah musawwighat? Perkaro yang mengharuskan isim nakirah tu buleh jadikan akan sahibul hal. Jim jawab, taqaddumul hali. Satu, mendulu hal. Ala sahibiha, di atas sahibnyo, sahib hal. Ha, supo mubtada khabar nafi kito doh lah nah. Ha, doh, khabar dulu. Tak ingat doh khabar dio. Lepah lamo doh. Tapi ore hok ingat, dio tak kiro. Ore hok tak ingat ni, ha, doh. Tak ingat situ. Lemo sungguh tak ingat. Tahu nok wak lah doh. Buke tak tahu nok wak lah doh. Ha, doh. Kalu gali telago, gali tak sapa bagi. Ha, doh. Ha, dio gali yo temu air, ha, gitu. Sin jawab, taqaddumul hali ala sahibiha. Mendulukan akan hal di atas sahibnyo, sahib hal. Jadi yo. Ha, tu buleh. Sahib hal nakirah mendulu di atas hal. Isim nakirah jugo, hal ni nakirah. Misalnyo nahu, ha, li Mayyata. Li Mayyata, bagi Mayyah. Mayyah ni namo perempue. Muhishan. Tolalun. Tolalun ni ore panggil. Muhishan tu hal pado tolalun. Tolalun isim nakirah. Jadi buleh ke? Buleh hal tu, muhishan tu hal pado tolalun. Tolalun isim nakirah jugo. Ha, tapi buleh kerano apo? Hal duk dulu pado tolalun. Muhishan duk dulu pado tolalun. Ore panggil asal dio tolalun. Li Mayyata. Bermulo bekah rumoh. Ha, yo adolah bagi Mayyah tu. Muhishan. Ialah tolalun tu, yo hal makno tolalun. Hal ke dale meliah hati yo. Ha, tengok bekah rumoh bagi Mayyah dio. Ha, doh jame gitu gak dok ingat doh, dok ingat. Kito ngan Mayyah gitu. Ngan dek yah gitu. Ha, lah ni tengok bekah rumoh gi sajuk hati. Ha, gitu. Ha, ataupun tengok bekah rumoh yo. Ado bagi rumoh doh Mayyah tu tak ado doh lah. Ha, gi mano doh tak tahu lah. Bagi Mayyah, muhishan hal keadae bekah rumoh. Nah, meliah hati yo. Tolalun tu bekah rumoh. Au takhsisuha. Hok ning, neh, tak apo situ. Au takhsisuha, atau pado taqaddumu. Yang keduo, mentakhsiskan akan dio. Ha, takhsiskan akan dio. Ditakhsiskan akan hal. Ha, ni yo wi pedoh takhsis. Ha, ado lagi berpedoh umum. Ha, ni berpedoh makno hal tu ditakhsiskan. Sini kalu tengok misal takhsis dengan sifat. Nahu misalnyo, ja'ahum kitabun min indillah musaddiqan lima baina yadaih. Ja'ahum, date kepado mereko itu. Kitabun, satu kitab. Nah, min indillah, kitab mano? Kainun. Kitab yang adolah io min indillah, daripado Tuhe, daripado Allah. Nah, date kepado mereko itu satu kitab, Qure lah. Mari daripado Allah Taala. Makno kato kitabun kainun. Makno kitabun tu ditakhsiskan denge sifat. Iaitulah min indillah. Yakni kainun min indillah. Yang adolah kitab tu daripado Allah. Kitab hal keadae kitab tu. Ha, tu. Tak apo kitabun nakirah. Kerano io takhsis. Ha, takhsis denge lafaz min indillah. Musaddiqan, hal keadae kitab tu membenarlah io akan kitab-kitab yang dulu. Tak ado kato, nah, Qure ni mari menafikan kitab dulu dak. Ha, dari segi akidah supo yo. Ha, cumonyo masalah furu' tu berlaine lah. Nah, masalah furu' tu. Nah, syariat-syariat dio lain, tapi akidah io supo yo. Nah, au sabqu nafyin. Ataupun au sabqu nafyin ni yang tigo ni. Ataf kepado taqaddumul hali. Sabqu nafyin au syibhihi. Ataupun mendulukan akan nafi. Ataupun syibihnyo syibih nafi. Mulo nafi syibih nafi ni, ore panggil memberi faedoh keno ke umum. Ore panggil lafaz yang mengiringi nafi ataupun syibih nafi ni memberi faedoh keno ke umum, apo namo? Tak ingat ke dah dio? Tak ingat semato. Ore panggil lah dah. Ha, gapo? Ha, lafaz yang jatuh. Kemudian jatuh di halame nafi. Adapun syibih nafi itu memberi faedoh keno ke umum. Gapo masalah nahwu, wa ma ahlakna min qaryatin. Dan tiado membinaso oleh Kami. Makno tu, mano-mano qaryah tak kiro. Ha, min dio tu mausulah zaidah. Makno tiado binasolah oleh Kami mano-mano qaryah tak kiro. Ha, dah. Mako ore panggil qaryatin tu, ore panggil sore hal. Kerano io jatuh kemari daripado ma. Ma tu nafi yo. Tuhe, mano-mano qaryah, ha, tak kiro. Ha, ni beri faedoh akan umum. Ha, mano-mano qaryah tak kiro, Kami tak binaso. Melainke Tuhe nok binaso, laha munziruna. Baginyo, bagi qaryah ni, ado ore-ore yang menakuti mereko itu. Bilo ado menakuti, selepah pado tu degil, selepah pado tu lawe, selepah pado tu tak ikut, mako di situ Allah Taala turunkan akan azab. Ha, Tuhe binasokan akan qaryah tu. Ha, dah. Yo tubiklah tu. Sin soal, ma yusytaratu fi amilil hal. Ha, dah. Mako qaryatin nakirah. Mako laha pado ha. Mako jumlah tu jumlah ha tu. Ha, dah. Nah, illa laha munziruna. Mako jumlah tu pado ha baginyo munziruna. Nah, hal pado mano? Qaryatin. Qaryatin nakirah. Buleh ke? Buleh, kerano jatuh kemudian daripado nafi. Sin soal, ma yusytaratu fi amilil hali. Apolah disyaratkan pado amil hal. Ya, dio kiro gini. Ado hal, deh. Satu ado hal. Yang keduo ado sore hal. Yang ketigo ado amil hal. Ha, gitu. Dio ado amil hal pulo. Ma yusytaratu fi amilil hali. Jim jawab, yusytaratu fi amilil hal an yakuna fi'lan. Disyaratkan pado amil hal. Amil yang menasabkan akan hal. Sebab hal nok nasab, io keno ado amil. Nah, nasab ni panggil i'rab. Pakai i'rab tu ore panggil io keno ado amil nok i'rab tu. Nah, mako hal ni io nasab-nasab tu io ado amil yang menasab dio. Mako amil yang menasab dio iaitu fi'il. Wa ma fi ma'nal fi'li. Jadi, yusytaratu fi amilil hal, disyaratkan pado amil hal ni, an yakuna, bahaso adolah io amilul hal ni, fi'lan, ialah fi'il. Mano hai? Ya, an yakuna fi'lan, wa zalika kaunuhu fi'lan. Rujuk pado an yakuna fi'lan. Wa zalika an yakuna fi'lan. Tak gitu pun tak apo, io ado an dah. Kama taqaddama, seperti mano pado misal yang telah terdulu lah io ma. Mano terdulu di awal bab. Ha, dah. Di awal bab, ambik di awal bab pun tak apo. Pado kato ja'a Zaidun rakiban. Ja'a Zaidun rakiban. Yang rakiban hal. Sapo yang menasabkan akan hal tu? Ja'a. Ja'a tu fi'il. Laqitu Abdallahi muqiman. Yang menasab muqiman tu laqitu, laqiya tu lah. Neh. Nah, nah. أو ما فيه معنى الفعل، أو ما فيه معنى الفعل ni. أو ni ataf pado فعلا. Ataf pado فعلا. Yakni أن يكون ما فيه معنى الفعل. Bahawaso adolah iyo ame hal ni ما, ya, barang. Barang ni makno isim. فيه padonyo, pado ما tu, معنى الفعل, ado makno fi'il. Jadi ya. Belah mano? Ado makno fi'il. Buleh takdir denge makno fi'il. نحو قوله تعالى, seupamo firman Allah Taala, وهذا بعلي شيخا. وهذا bermula ini, ini Nabi Ibrahim. بعلي ialah suami aku. Isteri Nabi Ibrahim kato, hal keadae بعلي ni, شيخا. Nah, tuo iyo. Mako شيخا hal. بعلي tu sore hal. Makno tu شيخا, yang menasabkan شيخا ialah lafaz هذا. هذا jadi mubtada lah. Nah, yang merofokkan بعلي. Ha, lagi pulo هذا tu menasabkan akan hal iaitu شيخا. Kerano هذا tengok dale bermakno يتضمن معنى أشير. Ataupun هذا الذي, kito kato الذي أشير إليه. Bermulo ore yang diisyarat kepadonyo tu ialah tok laki aku. Ha, gitu. هذا bermulo ini dale kato أشير, aku isyarat. Jadi bermulo ore yang aku isyarat tu ialah tok laki aku ni, tok laki aku ni. Hal keadae tuo iyo. Habih ya? Habih ya? Masalah bahaso hal. Ha, dah. Lepah tu gapo pulo? Tamyiz. Kat tu dulu lah. والله سبحانه وتعالى أعلم بالصواب. Yo, iyolah mano ni. Yo, kalu, ha, ya terakhir ni. Terakhir ni ya kiro gini ya. Kalu kito nok tolong sendiri, payoh. Nah, payoh jugo. Pado kade-kade sebuoh kitab kito tok biaso lalu. Satunyo kito tok biaso lalu nok baco tu gitulah. Ha, kade ado demo. Tapi kalu ado demo buat wi, tok payoh. Tengok pado tepak, kito tolong tubik, tolong dulu. Lepah tu, bilo kito tolong tok tubik, kito denga. Ha, kito denga hok demo suroh, demo gapo, balah tu je. Sebab tu mudoh. Mudoh kito dak wi kemudohe kepado ore-ore hok nok baco kitab tu mudoh. Sebab tu nok aja, nok baco kepado, nok aja apo doh. Nok baco kepado demo ni. Makno tu dio tok keno, ha, dio tok keno lambak. Kalu lah kito เป้าหมาย kito, maksud kito, kito baco budo, mako dio keno lambak, budo ahmak tak de. Tapi kalu kito niat kepado nok baco kepado ore baco ni, mako dio tok leh lambak. Ha, kerano dio nok tu tok banyok leh. Kerano setengoh tu dio buleh buat doh. Nampak dak? Yo tu babo. Hok teloh doh tu buleh teloh, tak ado apo lah. Tepak-tepak hok tok leh teloh. Ha, gitu. Ko dah tu ya. باب التمييز، والله سبحانه وتعالى أعلم بالصواب. Neh.